Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 2 tarík, 10 mac, 2021, añí Nur Fattar Killa, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Añárar target hoçé, añára sair hoikká, añára gorír ki, añára buzír ki, añárare buzár ki, añára buzíyum ki, cis híinore bicí zorurot. Aziyar hotá yián nizeu fúno, farilé eri gom lailé, ite ki hoór en nohoiyó, zorurot nái. Nobuzó de óile bicí bála hoiyé en hoibá de. Mone hoilé gorógoi like, mone hoilé nogorógoi, problem hára noóibo ar. Cis yián añárar manúic kissú ye buzédde, añárar zindigi céc óigiyoi, añárar Mohibullah sábore céc gorí félaiyé, hikká kissú buzí perecani goródde óile target héçe noó. Añára zar théngot te maridde kuról. Ki maridde? Zar théngot mazé te maridde. Yián añáráttu fottí zonottí bafi faron sa. Keéngorí marir? Yián nobuzó de óile tuñí hóbor nofúinno. Tuáñlla hóbor noó. Mohibullah sáb entekal óiye, Allaye rahámot gorók. Híbattú zeddúr faida loibar asé, Allar mazé zeddúr ham goríbar asé, híbar áte gorá félaiyé, thaim fúrai giyói, loi giyói. Honó asbab, folana dosana, inor honó zorurot noó. Allar mazé thaim fúraiyé dé, loi giyói dé. Híbattú faida zedún goríbar asé, híbattú Allar mazé Rohingya koume, híbattú faida zedún goríbar asé, hín goijjé dé, loi giyói dé, híbar áte ar ham nolodde ri. Híbar áte ar ham nolodde Allar mazé. Allattú mone hoó de hítarar áte ham loibó. Allattú zaré mone hoó taré fúrai félaibó, zaré mone hoó taré raibó. Héçe Allar hamot mazé hóyat, mout, rizik ín Allar átot. Hedayot Allar átot. Allar hamot mazé zodi honó uggúa maincé dohól dedde óile, tóile manúic íba thíkana honnot hoói nofarí. Manúic íbar thíkana honnot. Kiyá? Allar ham ziyán Allar átot rai diyé dé cis. Hóyat, mout, rizik, hedayot. Ín Allaye rai diyé dé óile, tuñí héçe mazé théng golai dódde óile, tuáñr thíkana honnot yián tuñí nize yó bafi só. Há, añí moloi, 1000 céc neelai fari dé. Mane, Kuranor ayate biyót fure, ahát fure, dui ayat fure, 1000 céc neelaiyóre, íbar gánore honór dóilla diyai okule zaigói fari dé, en hoódde óile, tuáñlla yó asé. Bañal zaibo, zañle zañle fóuj zaibo uri, bic morisor guri, tuáñlla yó asé moloilla. Mane, bicí céc no neelaiyó. Tóile Allar hamor mazé dohól diyó, tuáñr zindigi dumbalur sór fecá goijjó fán boni giyói dé. Éçe ar honó sók cóba nái. Yián mazé dohól noiddo. Allar mazé hóyat fúraiyé engole loi giyói. Arekkán cis, añára Mohibullah sábottú bicí faidar zodi maincé ummid goijjíl dé óile yó hín eró. Kiyá Allar mazé zaá goríbar accíl, taá gorí félai en hoiyé dé. Añára bazair háre statement neelai neelai. Kende? Statement neelai neelai añára bazair háre. Foila cúrur mazé Europe, America, Japan, Australia wagaira wagaira ziíne ata hañsór dec baade dure dare ziíne organization ókkol kúille, hítara statement neelai neelai ARSA-re bazaiyé. Kiyólla target hoçé só. Itarar target hoçé de. Ehón ar mocákil neille, ar uggúa doóñr mosibot neille Rohingyar bútore zibá Abdur Rocid sáb, ibá óilde uggúa boro mosibot. Ibá ye guñça kemp óite cúru goríyore Europe foijjonto beggún ocánti gorí félaiye manúic. Buzí fara foribó. Ibá uggúa ki cis? Doóñr biyaram. Tóile ehón target hoçé? Mohibullah sáb entekal ói giyói, Allar mazé híbare ahsán gorouk. Híba entekal óiye Rohingya ókkolottú target hoçé foijjé yián só. Hoçé? ARSA-t. ARSA-ye statement neelai neelai, uite ekkán, ite ekkán, ite ekkán, ite ekkán. Zetóba organization asé eriya, uggúa duwáye no neelaileyó, bout tuwáye neelaiye. Hoóde ARSA-ye maincé de. Target. Kissú maincór Soutol Hók, en hoiyóre zará Soutol Hók de, Soutol Hók ólattú target hoçé? ARSA-ye maincé de. Kiyólla héçe ká, ítara loi ítara loi furan ducmoni. Onora iín dóribolla honó chance nái. Kiyólla? Soutol Hók ola hoóde iín ítara no mane, ítara hoóde iín ítara no mane. Ítarar uggúa Soutol Hók en hoóde, tarár bútore tará nái. Bana gaillán. Bana gaillán. Honó background-or kiccú nái. Uitará yó endilla. Itará gín no mane, itará hodin itará no mane. Itará manibo honde, itarattu background asé, system asé, rule asé itarattu. Itarattu íba nái. Tetale itará goi itará no mane. Tóile target hoçé foijje, itarar hotá uitará no mane dé, itarar uore target félai de. Hode hone maijje, hode uitará maijje de. En hoór. Bái yó hítarar loi opposite. Cúddor bái. Kiyá? Maror dóttor mazé tui bát fat oteng hoiyé foila. Abbar hode 10-15 zone aiyóre maijje. Abbar hode sair fañs zone aiyóre maijje. Abbar hode ek ek dóilla. Ítar hotár boiyanor mazé. Mobula sábor bái ziba, ziba ítar hotár boiyanor mazé híte endilla. Target hoçé uitarar fiçe uore. Fura Europe America ekká dekká duñre de ítara target hoçé, uitará, ítara loi, Europe wala loi, ítara loi bonon nái de, etala bazai der hare, hítare. ARSA walare. Kiyá? Mil nái de, mil táito bóli bazai no dito. Aijjó mogor ARSA walaye honikiyóre bazai no diya. Kiyal gora foribó de ki? Kiyá organize hoó de, íba organize. ARSA walaye aijjó honikiyóre bazai no de. Tará bordac gorí fare. Allar ma taráre kuwot yián diyé, tará bordac gorí fare. Tará honikiyóre bazai no de, mogor oinno duniyar zin halka bulka manúic asé, ine beggúnore hare bazai diyé, taráre bazai diyé maijjé engoi. Tará yó ekkán afsus zahir goijjé. Tarár ekkán 2 minit thaim video faiyí, tarár nam dóriyóre afsus zahir goijjé, manúic ziba óibo goi. Zok, íba moronor baade añárar bútore afosor mazé ki aigiyói, noiya uggúa toboddili, hoziyar uggúa mouka aigiyói, matamatir uggúa mouka aigiyói, uánte bec cánti ói gilgói, añárar uggúa mouka aigilgói. Noiya gorí uggúa mouka failó beggúne. Ezzonor uore ezzone tuli dibolla buliyóre. Hotát, yián ekkán ciz báfi so. Íbaye hoódde ki añára NUG loiyóre agreement goijjí. Añáráre eto tarikká loi zaibou goi en hoiyé. Ken? Íba intu zonor zoriya Europe, America, zodi íba yar bútore zaito en hoór, Americar mazé yar bútore uggúa zaito en hoór. Bekkín nal zaibou golla, ere zaiyóre hotá hotá hoibolla enle ariya. Tóile íba intu zaile héçe bout maincór sit lori zagói. Añára héndilla óile óppara, maincé buzár de mozineri. Kiyá, íba intu zodi zade óile, íbar dam beci ói zagói. Europe, Americar mazé zin, baáror duniyar mazé zin neta ókkol nura dara goré, tarár izzot homi zagói. Íbar uzu followers beci. Kiyólla íba kemottu giyé de manúic. Íba kiccú de no. Ódode boñc eri. Ere bútore baáre ódode boñc, kiyá íba age keéngari partir mazé ham goittó. Yá Bormar e kulor manúic accíl, keéngari partir hamor, hé kulor manúic accíl, giyar Tensingor manúic accíl. Hínti aiyóre itarar manúic óiye. Híntu itarar manúic óiye de ARSA walar fóti táikkil, Rohingya thaimodor fóti. Híntu abbar har manúic óiye, íba abbar Europe America walar manúic óiye. Saiyó. Tóile íba háñt gañth far óinna boñc. Háñt gañth far goróinna. Tóile yá, íba intu zonor zoriya, Europe ba Americar mazé hodún añárar koumor neta wagaira ziín asé, zettóran asé, zettór asé, dhoóñr ók, cóñço ók. Íbar followers beci kemottu giyé de, refuse óitte aiccé en hoilé uggúa noiya harbar. Toi héçe íbare dhake dhuke uitarar kini gorí hom fore taráttu. Kiccú neta ókkole, kiccú hóbor gor ókkole, buzabuzi ókkole, murubbi ókkole hoóde de, hóde ítara mara bái de, íba abba zadde hétalla. Ki hoité sadde, hóde ítara mara bái de. Íba abba zadde eçe hétalla. Zai no fare fán, agottú mari diya bái de. Uitara statement nelaiyóre, itarare, itara maijje en hoór. Mane maijje hoódde, uitara statement nelaiyóre, itara ARSA wala maijje en hoór. Eçé kissú ene am maincé WhatsApp wagairar mazé ki hoór, hóde no. Mohibullah sáb zodi Europe America za, America gile, eçé Americar mazé zin neta wagaira asé, tarár izzot homi zagói. Íba kemottu giyé en hoilé, íbar izzot ekka beci, íbar follower, íbare soinna boinna ekka beci, íbar meeting gorinna, sokin gorinna ekka beci. Tóile hé hísabor uore, íba abba zai no fare fán céc gorí diyé de. Tóile céc gorí diyé de, íta ódde tarár át asé en hoór. Yá uggúa hotá neelara maincé. Europe wala, America wala hóde, ítara céc gorí diyé dé. Híkke uggúa nela. Kiyá de ducmon de decót mazé itará koumi hotár uore de itará bicí lorail. Hontará, Saiful Arkani itará bicí loraila. Kiyólla, 500 háiye, habos ekkán bicí, 1000 háiye, 2000 háiye, koumottú thiañ ki háiye, Saiful Arkani sáb tará bicí loraiyé. Ene itarare Saiful Arkani sáb hoóde íba kemor mazé óiye dé uwá. Íba foida óiye dé kemor mazé. Itarar ma baf 78-or mazé accíl dé. Ar ki lis nuaiyé dé no za, na itarar thíkana nai dé Bormaye no di feçá dé yían tará zane. Fissá background-or mutalek eddur hottó hono no sinir. Baki raha ítara kúb loraiyé íbare. Kemor mazé ducmon en hoilé añára dekí dé, inde koumi setar uore loraiyé dé re, bafor dinna ducmon aite no, ítara yó hoór bafor dinna ducmon ai no buli, añára koumi setar uore loraiyé dé. Mani, íbaye maincótte habos besi besi ore thiañ háiye, beci thiañ háiye. Tóile añárar Ismail sáb zibá asé, íbaye hoódde añáttu proof asé, íbaye thiañ háiye dé yían. Tóile e halotor uore íbaye bout din neeli no fare. Rohingya Right Team-or mastor Ismail sábe hoódde ki añáttu proof asé, íbaye thiañ háiye dé yían. Toi tará yó bout zaga bot zagat mazé bisar ogaira dibo buli hoil. Mogor Muhibullah sábor át ekká dhañço, íbattú yó yáttu baró uore uore zagat UN-or dorhás maribo en hoil Saiful Arkani sáb. Tóile Bangladecór government-ore hoibó en hoil. Kiyá? Bormar mazé habos tulí diyum en hoi hoi, nam fuain tulí diyum, zaile mottor fuain haça no aibó, en hoi hoi re maincótte thiañ háiye dé enolla, Bangladecór CAC re hoiyum, aró wagaira wagaira bout hoil. Tará bout din fisali accíl. Uggúa hísab goillé koumi, nizor zati no, koumir uore tará accíl dé íbar fisé. Ducmonor dóil mikká gorí tará accíl diya, koumir. Bout din, bout din, bout din. Híinolla buli ore uggúa hísab goríle bout maittí. Íba hédduror manúic no. Íbar bútore honó gorbot óiye dé en hoi bout maittílam. Hátta ke matite matite beizzoti yó bout aiccé nizor uore. Tóile uggúa ducmoni hísab gorí sailé, koumi setar uore hítara loraiyé íbare, bosór der bosór fán loraiyé, baki raha, yíantu edduror mazé thánda ói giyói, mogor keéngorí thánda óiye yían hoi no farir, yá mootor hóbor faidde eriya. Tóile maincé kissú buzér dé ki Amerika olaye híba abbar zat dei, hítara ducmonai gorí ore mari diyé. Ar zai no fare fán, ítarar izzotor uore dhabba no óiye fán. Maincé kissú ikká aniya. Kissúye híkka ane. Híyar bade zai, duniyair mazé e din yían ero, e din yían maincór hotá ar maincór hotá, añára kissú point note gorí ore onorare hoidde, añárar nizor no. In koume hoódde, e hotár uottí zanaidde. Zedún maincé, híbaye yíantu ekkán NUG loi agreement goijjé en hoór. NUG loi zodi agreement goijjé, koumore September mas aigói faribó, NUG zodi UN e kobul goijjé dé óile en hoór. Añárar zedún niki sorkari bafe agreement goijjé dé asé, Alexandria elakar mazé Ongjire mari diyé. Ze habos goijjíl, hítare mari diyé. Héndilla dé asé, Kakuri uiththíl dé ottór mazé, Kakuri loiyóre Rohingya nationality citizen beggún habos goijjíl dé hotá, tuáñrare en diyum, tuáñrare militarit golaiyum, foujit golaiyum, yalota golaidde none, Kakuri uiththíl diyó, Kakurire yó Alexandria elakar mazé habos aijjó nuredde none, Rohingya buli hoiyóre beggún dibo buli hoiyóre maincóre surrender gorá baiyé dé. No de. Bad di felaiyé. Kakuri uiththíl dé, Kakurire yó bekkín tuáñrare diyum, tuáñrattú ar fulic fiyada ore murat táa no foribó, tuáñra sodori rosmi goli fariba buli hoi bekkún diyóre baade loi felaiyé dé. Hamottú felai di felaiyé, ar kessú no de dé. Bout maincóre mariyó felaiyé. Híbattú héndilla. Híyar baade só, zedún decót duniyair mazé raza ókkol loiyóre maincé agot ókkol goré. Ibá moribár point ína. Raza ókkol loiyóre ak ókkol goré, ak mani raza ókkol loiyóre habos fottor ókkol goré. Habos yían zodi sorkari battí, manúic hínottí, yá decóittattí, yá odahor sorkarottí, yá edahor sorkarottí, noóile decóittattí. Habos yían bezu laiggé dé óile. Habos ekkán gorí felailé manúic uggúa loiyóre habos dekédde hóraf óiye, Lekin manúic íbaré mari habos yían kensel gorá foré. NUG olar loi habos goijjé. Zodi se íbaye habos goijjé, hoódde añáráre te habos no dahá. NUG olaré zodi, NUG olar loi zodi habos goijjé de, eçe zodi doromoro fori giyói de óile, habos zodi doromoro gorí ore gorí faijjé de óile, tóile ítara maijjé de íbaré. Héndilla ekkán buzá za. Kiyá? Zedún duniyair mazé raza baccá ókkol doñr dhol ziín marer. Bangladecór mazé só, Cék Muhib sábore maijjé, Ziya Rohman sábore maijjé, Bhuttóre maijjé, Bhuttó sábore maijjé, Ziyóre maijjé, Benazir Bhuttóre maijjé, Indira Gandhire maijjé, Mahatma Gandhire. Iín marer de ki? Aung Sanore maijjé. Kende? Egrimentor bútore hotábattára zodi ibár loi añára ettefak, doromoro hotá ettefak gorí felailam, ettefak yián báñgito mone hoilé manúic ibáre mari fela foribó. Ettefak yián zodi báñgito mone hoilé manúic ibáre mari fela foribó, manúic ibáre mari felailé ba ettefak yián báñdde. Kiyá híbar mouzu bani ar nuaiyér de. Ehón zodi NUG loiyóre zodi Mohibullah sáb tará mozbut gorí zodi habos goijjé de héndilla óite ailé, NUG ye habos yián báñgi zagói fán. Mut hotá ki hoiyé de hín giyan no táke fán. Hotá hín ar no táke fán, hotá hín fura fela baiyé de. Ítara yó sobut. Hontará sobut, NUG ola yó sobut óiye síyan loi. Egrimen hondilla goijjé de yíanor uore. Habos hondilla goijjé de yíanor uore. Kiyá? Héndilla habos goríyore zodi se decót tálla nuksan óiye, saiyó. Neta uggúa habos gorí aiccé, decót tálla nuksan ór, tóile ítare decót tá maincé fura fela. Toi, hodo folana de mori giyói, ehón habos no thiker, añárálla abbar habos goró. Sorkarolla nuksan óile sorkare furai feler. Zalla nuksan ó, te furai feler. Cisiyanore, manúic íbare. Toi yíaiyó añára ziín hás uccá báfa foré, híin no báfir, añárar target hoçé uitarár fiçe uore. Zará añárálla buli tiyari, hítarar fiçe uore añárar target. Asé de dekór, statement nelai nelai fañs zoinna, dui zoinna, sair zoinna, hát zoinna, statement nelai nelai ore zará dekór, iín kiyá? Ítara yó hoi fare. Target zodi añára NUG olaré gorí, target zodi añára oinno goiyóre gorí, tóile hítararé duniyaiye support no goríbou. Ítarar organization ziín asé, híinoré, híine duniyai support no faibóu. Bana uitararé support goillé, itararé zodi target goillé, tóile itara, añára, itara de hókkot asé manúic. Hókkot asé buli hoiyóre itararé support goríbou de, híyan hókkot asé en hoto saá dua. En buzár diriye duniya olaré, statement nelaiyóre uitará maijjé de en hoódde. Eto dóilla kissú gorí sar, hálar futalar itararé de asé ki nam hoó, huni ki bura awaz di nuaiyédde. Ar Abdur Rocid sáb uggúa noiya uiththíya. Uggúa Abdur Rocid sáb zibá hoór, ibá uggúa noiya uiththé diya. Ibá Amerika zonor fóti fóti Amerikar ma Rohingya asé de ocánti óigiyoi. Kemot asé de ocánti óigiyoi. Baccán sorot gin, baccán sorot táki no farer, eçe ocánti óigiyoi. Ibáya. Kiyá? Uggúa hotá no aiyéra. Bóle kiyá? Híba Bormattú noiya aiccé hísafe diyan ekkán zagat mazé, Mohibullah sáb giyé baneri interview wagaira wagaira ham ta. Kiyá ibáre siná forer maincótte. Ibáre ki gorá forer? Maincótte siná forer. Ehón zodi siná forer de óile sis ekkán buzó gom gorí. Híbattú fil gorá forer, híba uggúa neta de yían siná forer. Tó siná forer de óile, tó híbaye ki gorer de? Furan netaye de honó ibáre support no gorer. Kiyá eddur uoror levelor no. Level beci uore no, nise. Tó eçe Europe Amerikar mazé de Englishor bandil. Ibáye tinná sairgán zane de, ín loi zeddur hoi farer eri. Hók no hók, híbar ijjotor uore anidde héen no, lekin híbaye hodún manúic banar eçe. Íbaye hodún manúic banar. Ziíne zindigir mazé dola hala suge no dehe. Ziíne zindigir mazé dola hala suge no dehe, Rohingya hondilla hoi udde no fare, no udda fune. Héndilla manúic hodún íbaye banar. Thim banai banaiyóre aiyóre intarviu der, tuler, sistem banar. Kiyólla? Híbaye uggúa éilla organais loiyóre muúmikká zaibolla. Héndilla uggúa banar. Zibá só añárar Cumeng sáfor zamai asé. Dolana hala sugó uddá no dekílam. Híbar fúañti aró hozzon asé intarviur mazé. Age de dolana hala sugó uddá no deké. Ehón aizar goi ibár fúañti aiyér de. Kiyá ibár neta bana foredde. Ibáttu part banaiyóre muúmikká aá foredde. Tóile cis híanor mazé manúic fítino uñsor nisot fori zargói. Óre Baccín Soror mazé maiyafua uggúa intarviu loiyé dé fúinno fálla onora. Toré ki goijjé, keéngorí goijjé, uñc gorí goijjé, sit gorí goijjé, fólana goijjé, dosana goijjé, intarviu gorí. Ín añára yó fúinni bout. Ar ki ki goijjé, ar ki ki goijjé, ar ki ki goijjé, ar ki ki goijjé. Ubáye hoité hoité kul no far. Uggúa neta manúic. Tó, hodún cis eén hoitó saidde, manúic bekkín muúmikká dhoóñr boniyóre aitó saádde. Target hoçé, target hoçé, haré loi lode, híba yó aiyóre, target haré loi lodde, ó dui tarare loi. Hode ARSAr fiçe uore. Íbar target hoçé. Tó baki raha onora diyanore sóiyi goró, har hon honnúa. Har hon honnúa, yíanor honó estecon nái, hone ki gorér no gorér, hínor honó dóijja nái, bekkínore folo goró. Manúic uggúa furai giyói, Allaye rahámot gorók. Iín bekkín añára íbar fúañti zuçi así. Añára guñça zattiyalla íbaye ham goijjé, guñça zattiya íbar fúañti zuçi así. Kuróil nizor théngot no mari, foriyar théngot maro. Kuróil nizor théngot no mari, foriyar théngot maro kiyólla, añáráre honódin lodi no faribó de no faribó. 70 bosór, 100 bosór UN boinné dé. Boinné dé híyal ota honókiyóre uggúa Seyengumor bisar uddá ítara gorí di no fare. Seyengum, Seyengum. Ruasur bisar uddá tara gorí no fare. Mojbur ítara. UN hodibá bicí mojbur. Thiañr mojbur de. Zará UN ot sóori goijjé ítara hoi fare. Mojbur bicí. Kiyór uottí ki ítara hotá hoi no fare. Tó hotá hoiyóre honó ekkán cis kissú óibo de héndilla nái. Añáráttu ziín Yurufot mazé, Uruf ba Amerikar mazé UN or uore bórusa goríyóre táikke, hítara bórusa híin kaferor uottí, UN or uottí eri do. Musolman uggúa mone hoilé híin eri do. Zobinor uore aiyóre nizor gín nize bórusa bano, sobsete betar. Noóile nái. Noóile nái. Óibar nái. Target zeto goríba goró, kiccú óibar nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bekkúne kucíc goró, foriyar dec sáro, nizor decót talac goró. Yíane sobse betar.